Como está áspero, cuando comienza a leer el disco dice error cíclico. Entonces hay que lubricarlo. Ajá. Hola amigos virtuales, ya lo vimos. Vamos a colocarle esta grasa. No es cualquier grasa, es esta. Mírala. Mantenimiento de una lectora CD, DVD de lacto. ¿Qué pasa? Que cuando le coloco el CD o DVD dice error cíclico. Vamos a ver entonces si con este mantenimiento logro levantarla, como digo yo, pues que funcione. Ya está suave. ¿Ves? Ya está suave, amigos virtuales. ¿Ah? ¿Están viendo, no? Es sencillo, muy sencillo el procedimiento. Bueno, eso sí, necesitas herramientas. Necesitas la grasa y un poquito de talento.